Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi kana bi'ibadihi khairan basira. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi ba'athahu bil haqqi basyiran wa nazira. Wa da'iyan ilal haqqi bi iznihi wa sirajan munira. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibtidaul kalam, awai mula phon haba marikeuh bandum goresan garisan madah dan pujoe geutanyoe puwoe keupada Sang Khaliqul Ma'bud Peunyayang hamba Allah Azza wa Jalla. Keupada Sang Ilahi Rabbi Maha Suci lagi Maha Kuasa. Allah Azza wa Jalla, Allah nyang Maha Esa, Allah nyang Maha Segala-galanya. Di mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang sangat beurbahagia raya nyoe, seunantiasa hantom pre sabe neulimpahkan rahmat dan nikmat nyang sabe mangat geutanyoe rasa. Di antara seukian banyaknya nikmat Allah nyang mantong neukeubah, di antara cainya nikmat Allah nyang mantong neusinggah, dua nikmat nyang rayeuk nyang seuréng taceukat-ceukat, seuréng tapeugah-peugah, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Ngon iman tatusoe-soe Allah, ngon Islam taturi toh nyang hak toh nyang batil, toh nyang neuyue toh nyang neutham, toh nyang haleue dan toh pula nyang teulah diharamkan. Muslimin, ureuëng siulôn tuan bandum sidang peundengar dakwah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat nyang paleng besar di antara seukian banyak-banyaknya nikmat nyang Allah bi keupada geutanyoe hamba, yakni tiada lain dan tiada bukan melainkan neubangkitnya Baginda Alam, neubangkitnya sidroe Rasul Mustafa, neukiremnya sidroe Nabi keupada geutanyoe peunghuni donya, sehingga deungon beureukat lahenya Nabi lahehlah iman, deungon beureukat lahenya Nabi lahehlah Islam, deungon beureukat lahenya Nabi lahehlah nikmat-nikmat nyang lainnya. Muslimin, hadirin ureuëng syik ulôn tuan, Sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun dumnan jai nikmat Allah nyang sabe neusinggah, dumnan jai nikmat Allah nyang sabe neukubah, dumnan jai nikmat Allah nyang sabe neubi keupada geutanyoe hamba. Sayang lé geutanyoe hamba hantom peureunah meunyadarinya. Bukti hantom peureunah tasadari, hantom peureunah tasyukuri, dan bukti hantom peureunah tasyukuri, ubit bak geutanyoe rasa junjung tinggi di atas segala peurintahnya, ubit pula bak geutanyoe rasa junjung tinggi di atas segala larangan-larangannya. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Ata nyan ubit mantong bak geutanyoe, bahkan seubahagian manusia gohlom na sama sekali. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai sering tadeungoe dan sering tabaca-baca, Allah neumarit dalam Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Sibeurang sigasoe mantong mensyukuri di atas nikmat-Ku, kata Allah, "La azidannakum," jawabannya niscaya Lôn tamah-tamah nikmat di ateueh nikmat. "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Dan seandainya lé hamba Lôn, kata Allah, kufur ia di atas nikmat yang telah Kuberikan kepada mereka, jawabannya Allah dan janjinya Allah pula, "Inna azabi lasyadid." Bahwa sungguh azab-Ku sangat pedih. Ayat nyan sering tabaca, ayat nyan sering tadeungoe lé geutanyoe hamba. Tapi nyang na sagai, watée tadeungoe, watée geubaca, watée geumeujanji lé Allah Taala keupada geutanyoe umat manusia deungon janji, "Inna azabi lasyadid," bahwa sungguh azab-Ku sangat pedih. Tanyoe nyang deungoe, tanyoe seulaku hamba Tuhan, óh tadeungoe ancaman nyang lagée nyan rupa, biasa-biasa saja. Watée Allah neumeujanji ngon geutanyoe nyang bahwa azab-Nya sangat pedih, tanyoe nyang deungoe biasa-biasa mantong. Padahai wa minal ma'lum janji Allah itu pasti, jauh lebih pasti daripada matahari terbit di ufuk timur dan terbenam di ufuk barat. Pertanyaan jih, padahai uroe nyoe taakui lé geutanyoe mandum segala amalan, segala ibadah takeurjakan karena Allah. Kiban cara inoe geutanyoe hamba yö teukepada neuraka Allah? Kiban cara inoe geutanyoe hamba yö teukepada azeueb-Nya Allah, seumeuntara Allah tan taturi? Kiban cara inoe yö tanyoe keupada neuraka azab-Nya Allah nyang begitu dahsyat, sementara Allah kita tak dapat mengenalnya? Dan kiban cara inoe tanyoe galak teuh rindu keupada syeuruga Allah, sementara nyang menciptakan syeuruga geutanyoe tak dapat mengenalnya? Padahai haba meunoe taakui bandum nyang bahwa ibadah nyang talakukan uroe nyoe mandum jawabannya karena Allah. Seumbahyang karena Allah, puasa karena Allah, boh jakeuet karena Allah, jak haji, peubuet umrah, bandum nyan karena Allah. Allah nyang tan taturi. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ngon keuadaan nyang lagée nyan rupa, takalon lah keuadaan di lapangan nyang sering teujadi pada hari-hari geutanyoe manusia. Hana hireuen sagai-sagai lam gampông, hana hireuen sagai-sagai lam desa. Padahai lé Imamul Haramain dalam kitab Kifayatul Awam ka lheueh neupeugah, "La tasihul ibadat illa bi ma'rifatil ma'bud." Hana sah ibadah sidroe-droe hamba, hana sah ibadah sidroe-droe manusia, bila mana lé hamba dan manusia nyan ibadah na, tapi Allah tan taturi. Nyang keujeuet hana hireuen óh tangieng lam gampông-gampông, lam desa-desa. Pakon ureuëng maken teuga geuibadat, maken brok akai. Dan pakon ureuëng maken teuga beuramal, maken meukurek parek peunyakét até. Dan pakon ureuëng maken teuga beuramal, teuga beuribadat, maken meusipreuk peunyakét até, lagée meusipreuk kulat jumpung bak musém ujeuen. Jawaban jih, tiada lain dan tiada bukan, ibadat na, tapi Allah tan taturi. Muslimin, hadirin ureuëng syik lôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solusi dan jalan keluarnya tiada lain dan tiada bukan. Hana jalan laén melainkan dengan jalur menuntut ilmu agama. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab salah saboh siasat Iblih nyang paleng tajam, salah saboh siasat Iblih nyang kureueng disadari lé umat manusia adalah diyue ibadat bak ureuëng hana iéleumé. Bak ureuëng nyang tan iéleumé, diyue ibadat lé Iblih, sehingga lé ureuëng nyang hana iéleumé nyan hana geuteupeue itu merupakan tipu dayanya Iblih. Salah saboh tipu daya Iblih nyang cukup aloh lôn ulang sigoe treuk. Salah saboh tipu daya Iblih nyang kureueng tasadari lé geutanyoe manusia adalah diyue ibadah bak ureuëng nyang tan iéleumé. Sehingga meunyoe nyan ka muphom jak beuet. Sehingga meunyoe nyan ka muphom hana layak sagai-sagai tapeuteubiet su. Ilôn Teungku walaupun hana kuak beuet, até ku gét. Nyoe deungoe upah nyoe. Dakwah malam nyoe hana peue neujak preh lagu, hana peue neujak preh lucu. Lagu ka lheueh meunoe sikraboh dua, lucu ka jeulaih hana. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hana layak sagai-sagai su geutanyoe. Peue teuma su nyang hana layak tapeuteubiet, ilôn walau hana kuak beuet, ya até ku gét. Hei, kutanyong bak droeneuh, lôn walau hana kuak beuet até ku gét. Meudum ka tajak beuet. Mantong lagée asée, hana jak beuet treuk. Hana layak-layak, hana layak sagai-sagai tapeuteubiet su. Ilôn walaupun hana kuak beuet nyang seumayang dara ku kon tan tinggai. Hase cupo ngon su nyan. Sabab barô geutueng seumayang dan barô geukheun nyan seumayang, meusti didasari, dilatarbelakangi lé iéleumé peungeutahuan agama. Tanyoe na beuet lam gampông, na dras majeulis taklim, beuh ureuëng inong beuh ureuëng agam. Salah saboh syarat sah seumayang ya iduek lam seumayang adalah peukeurjaan nyang na lam seumayang lé ureuëng nyang ka geuseumayang nyan beugeuteuoh beda, nyang mana bacaan wajéb, nyang mana bacaan sunat, nyang mana geurakan wajéb, nyang mana geurakan sunat. Meunyoe nyan hana geuteuoh beda, beurati hana sah lah seumayang nyan. Untuk tateuoh beda ata nyan, ék mungken ngon taduek i rumoh. Untuk tadeungoe surah nyang lagée rupa, ék mungken tateumé bak panteue jaga. Sehingga beurani geutanyoe beukata, "Ilôn walau hana kuak beuet, seumayang manyak ku kon tan tinggai." Nyan kon seumayang. Seumayang nyang kon didasari lé iéleumé peungeutahuan agama, syarat dan rukonnya ia tak dapat mengenalnya. Geurakan dan seumayang nyang lagée rupa geupeugah lé Imam Al-Ghazali cuman seubatas seunam. Meunyoe seumayang nyan suboh, berarti seunam pagi. Meunyoe seumayang nyan luho, berarti seunam siang. Meunyoe seumayang nyang peubuet nyan asa ngon meugreb, berarti seunam peutang, insya seunam malam. Sama dengan gerakan tersebut tidak dikategorikan gerakan salat, karena geutanyoe han tateuoh beda, nyang mana gerakan wajéb, nyang mana gerakan sunat, nyang mana bacaan wajéb, dan nyang mana bacaan sunat. Muslimin, Hadirin ureuëng syiek ulôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lôn ulang tiga teuk, hana jalan laén melainkan kembali kepada agama. Jak meununtut ilmu agama, karena Nabi neumari tarkut ta'allumi kabiratun. Meninggalkan menuntut ilmu agama adalah dosa besar. Hana jak beuet desya rayeuk. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, salatan wa salaman saban sari sabe. Beuneubeutôi rahmat dan seujahteura keupada sidroe pang ulée alam, sidroe janjongan alam, sidroe pahlawan revolusi Islam, sidroe nabi di antara seukian banyaknya nabi pilihan, yakni Rasulil Mustafa Muhammad ibni Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana lé baginda Rasul nyang telah mampu neurobah pola pike umat manusia dari cara seumiké nyang cukup that brok, dari pola pikir nyang cukup brat that hina, menyembah Lata dan Uzza patong berhala, kepada pola pikir yang sangat mulia, menyembah Zat yang Esa, Allah Subhanahu wa Taala. Pula lé baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang telah mampu neutanom syariat Islam di seluruh penjuru jazirah Arabia, yang telah mampu membumikan hukum-hukumnya Islam di seluruh penjuru donya, sehingga geutanyoe uroe nyoe ka tameuagama deungon saboh agama nyang hak, ka tameuagama deungon saboh agama nyang suci, ka tameuagama deungon saboh agama nyang murni, nyang cuman deungon agama nyan neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala adalah agama Islam. Sehingga sibeurang gasoe mantong manusia mau mengikuti jejak hukum-hukumnya Islam, manusia nyan akan merasai deungon seujuta keumuliaan dan keubahagiaan. Bila mana na manusia hana mau mengikuti, benci ia terhadap syariatnya Islam, manusia itu pun akan irasa deungon seujuta keuhinaan dan keubinasaan. Karena hukum dan aturannya Islam bukanlah saboh beuban, melainkan satu solusi atawa jalan keuluar nyang neupeugét lé Tuhan keu geutanyoe hamba, agar mudah taudeb inoe donya dan mudah pula singoh taudeb di yaumil akhirah. Muslimin, hadirin wal hadirah, sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya kepada para al sahabat droeneuh sekalian, di mana lé para al sahabat nyoe keuh syair langkah seimbang bahu demi neupeurjuangkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lé baginda Rasul neuwasaf kepada para al sahabat droeneuh nyan sekalian, "As-sahabi kan nujum." Sahabatku laksana bintang. "Fabi ayyihim iqtadaitum, ihtadaitum." Sibeurang kasoe mantong di antara umatku dikala diriku telah tiada, kata Nabi, mengikuti jejak-jejak sahabatku, ihtadaitum, jawabannya, niscaya terpetunjuklah sekalian mereka itu. Seterusnya kepada para alim ulama, tabi'ut tabi'in, alim ulama yang mutakaddimin, alim ulama yang mutaakhirin, alim ulama yang muktabar, alim ulama yang ahlus sunnah wal jamaah sekalian mereka itu. Di mana dengan berkat perjuangan dan pengorbanan merekalah, yang pertama, ileupon Islam nyang na ideh blah deh laôt neucok neupuwoe keu aneuëk nanggroe dan keu aneuëk bansa. Dengan berkat perjuangan dan pengorbanan merekalah nyang ka lheueh neupeubleuet mata até geutanyoe dari hana meuoh saoh bak agama. Alhamdulillah, uroe nyoe ka jeuet keu manusia nyang na manfaat bak agama. Dengan berkat perjuangan dan pengorbanan merekalah nyang ka lheueh neutarek geutanyoe daripada leumbah keujahilan, neupeuteungoh teuh bandum keunoe u daratan nyang peunoh ileumé peungeutahuan nyang lagée nyoe rupa. Sehingga taakui ataupun tidaknya, tasadari atawa hana, secara kontras, secara jelas, bandum teuh na tameu-utang budi pada para alim ulama. "Man lam yahzan bimautil alimi," kata Nabi, sibeurang kasoe mantong hana meurasa susah, sibeurang kasoe mantong hana meurasa geulisah, sibeurang kasoe mantong di antara umatku hana teurasa keuhilangan deungon gara-gara meuninggalnya seorang alim, deungon gara-gara neujak woe bak Allah sidroe alim ulama, fahuwa munafiqun, munafiqun, munafiqun. Niscaya maka beurmula ureuëng model nyan itu munafék, munafék, munafék. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga taakui ataupun tidaknya, tasadari atawa hana, bandum geutanyoe, bandum ureuëng chik geutanyoe, bandum indatu geutanyoe dan aneuëk cucoe geutanyoe berhutang budi pada para alim ulama. Ta'ziman wa takriman lôn tuan. Yang pertama sekali, kepada gurée geutanyoe bersama, yakni Teungku Khatib Masjid. Yang mulia guru kita bersama, Imam Masjid. Seterusnya, guru kita bersama, Abati, Abi, Walid, Walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan TPA, TPQ yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ulôn tuan muliakan. Seterusnya, yang terhormat, yang ulôn tuan peumulia, Teungku Geuchik, yang mulia Teungku Imum, Teungku Ketua Pemuda, kepemudaan, hadirin wal hadirah nyang hana mungkin lôn tuan seubut. Ureuëng chik ulôn, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, bandum semua diridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya lom kepada pemuda-pemudi, tentera-tentera Allah, bungong syeuruga, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun, sigohlom jiôh ulôn tuan meututoe, sigohlom teulanjô ulôn tuan bicara, di mana mungkin untuk dalam paparan mau'izah atau tazkirah atau dakwah geutanyoe nibak malam yang sangat berbahagia nyoe, kadang terdapat kata-kata lôn nyang gasa, kalimat nyang teuatô meutaju hana meuho saho titik koma. Nyoe deungon 10 jaroe di ateueh ulée, meuáh lôn lakée bak bandum syedara. Hadirin muslimin, ureuëng chik lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuma ngat mangat tasampaikan peue nyang peureulée tasampaikan. Ngat mangat tasampaikan baik nyan lam beuntuk mau'izah, tazkirah atau macam sebagainya. Mungkin di antara ureuëng chik lôn atau cukak lôn, ureuëng chik lôn nyang inong nyang na i gampông nyoe, nyang na lam keumukiman nyoe, ngat bék na rasa hampah bak neudeungoe, ngat bék na rasa hana neuteusoe soe nyang peugah haba. Jadi singkat mantong, nyoe lôn peuteugah keu ureuëng inong saja. Lôn peuturi bék mantong ngat paih haba bak ureuëng inong. Pakon han bak ureuëng agam, sabab meunyoe ureuëng agam di gampông nyoe, meunyoe ureuëng agam lam keumukiman nyoe, hai mak, hana nyang hana geuturi lôn. Meuseu na ureuëng agam peugah lôn, "Teungku, hana kuturi droeneuh," nyan geulantoe geujak peugah bak droeneuh hántom geujak Jumat. Kareuna meunyoe ureuëng agam inoe na geujak Jumat, nyan geuturi lôn. Geuturi nyang peugah haba. Berarti meunyoe peugah, "Teungku, lôn hántom ku-u droe," nyan sama cit lagée geujak peugah haba, "Lôn hántom kujak Jumat." Jadi lôn peugah nyoe sagai tok keu cukak lôn, keu ureuëng chik lôn, keu mak lôn, ureuëng-ureuëng inong nyang na bak gampông nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nama lôn mi ayah sekalian, nama asli, neuwoe hana lé geuulang, Teungku Muhibbuddin bin Teungku Haji Muhammad Ali bin Teungku Haji Muhammad Hasan bin Teungku Abdurrahman. Nyan ka trok bak indatu peugah. Oleh nyan jenjang pendidikan Teungku, Jenjang pendidikan lôn, mi ayah sekalian, lôn hana panyang kujak sikula. Cuman na duek SD sagai 6 thon, SMP 3 thon, madrasah aliyah 3 thon. Lheueh nyan jak teuk-teuk kanot keudeh u dayah. Jak meuleumah keudeh u dayah, jak éh-éh keudeh u dayah na siuroe dua, sibuleuen dua, sithon dua. Pat jak éh nyan Teungku? Idéh, i dayah Ruhul Fata, Seulimum, Aceh Besar. Nyang teurakhir, inoe kiban neuka Teungku, nyoe hana peugah status nyoe, status jéh, peue status lom ka sép tuha-tuha. Tanyong mantong ngon basa gampông, inoe kiban neuka Teungku, atawa pat tinggai neuh, teumpat geuböh abée dapu jameun lé ureuëng chik inong lôn, teumpat geukoh pusat jameun lé ureuëng chik inong lôn idéh, tanah kelahiran di Desa Keutapang Masjid, Geumuroh, Kecamatan Geulumpang Tiga, Kabupaten Pidie Tuha. Uroe nyoe pat tinggai neuh, begitu lheueh meukeuluwarga tinggai sajan istri tercinta, dihiasi oleh dua orang putri, dua orang putra yang usianya masih balita. Tinggai sapat ngon droeneuh inoe binéh droeneuh, yakni di Gampông Paya, Trienggadeng, Pidie Jaya. Teupat Gampông Paya. Oi, gét tanyong bak dukok kon, teupat Gampông Paya. Ah, teupat. Nyan na ureuëng Gampông Paya meuseujak deungoe dakwah, bék karu-karu. Nyan én deungoe, deungoe, nyan én deungoe, nyan woe yue. Gampông Paya nyan lewat meuseujid nyang ipeugét lé Teungku Jokowi beureusaha. Lewat meuseujid nyan na tekongan patah, nyoe bagi nyang hana teupat ubeurah. Bak tekongan patah, inan seuréng bak tekongan patah nyan ipiôh moto, tapi lam parék. Inan seuréng ipiôh honda, tapi lam keudè gob. Artinya inan tekongan patah bagi adoe lôn nyang mantong geurangsang-geurangsang, nyang darah-darah panas hana peuet sébeng-sébeng inan adoe. Bék takheun gata inan bui habéh koh. Tanyoe treuk. Jadi bék teugeujak-geujak raya di trok keunan. Desya cukôp jai mantong, tatobat gohlom. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ukeue tekongan nyan nyang keu nyan Gampông Paya. Muslimin hadirin, ureuëng syik lôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Berarti Teungku pih ka turi, óh neudeungoe haba pih insya Allah ka mangat. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe beuneurida lé Allah Subhanahu wa Taala. Adapun nyang peureulée that-that lôn peuingat, dakwah geutanyoe nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe bukeulah saboh piasan. Dakwah nyang tapeugét nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe bukeulah saboh hiburan, di mana di dalamnya terdapat banyak lagu, terdapat banyak lucu, sehingga membuat penonton hana kecewa. Dakwah geutanyoe nyang ka susah payah aloh alah dari jauh-jauh hari tapeugét, seumata tamita ridha daripada Allah Taala. Dakwah geutanyoe nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe lôn ulang lom, kon saboh piasan, kon saboh hiburan, di mana di dalamnya terdapat banyak lucu, terdapat banyak lagu, sehingga membawa droeneuh teugeureuheung-geureuheung, sehingga mangat pinyueng bak neudeungoe beusama. Nyoe meu'ah jipo, bak dakwah malam nyoe atra nyan hana. Pakon kupeugah hana, uroe nyoe cukôp weueh, meunyoe tapeugah weueh, cukôp brat weueh. Meunyoe tapeugah sakét até, teulumpah brat sakét até. Meunyoe tapeugah ngon kalimat seudih, cukôp seudih óh takalon aneuëk bansa. Peue teuma jih nyang seudih, peue teuma jih nyang weueh, Teungku, tanyoe uroe nyoe hana dapat tabedakan lé. Seolah-olah uroe nyoe lam dakwah meunyoe hana lucu, meunyoe hana lagu meusaboh dua, sang-sang han sah dakwah. Sehingga lé geutanyoe nyang jak ka hék tadeungoe meuteungoh jeuem meu-40 minét teungku hana geumeulawak, hana geumelagu, beudôh jak woe. Hana sah dakwah meunyoe hana atra nyan. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi lapangan, nyang peureulée taseusali, nyang peureulée taseudihi, nyang peureulée taingat. Aneuëk bansa uroe nyoe hai teungoh beda lé, nyang mana tuntunan, nyang mana tontonan. Tuntunan sudah dijadikan sebagai tontonan, tontonan sudah dijadikan sebagai tuntunan. Nyoe nyang cukup bahaya. Sehingga óh tadeungoe dakwah hanjeuet lé keu iéleumé, bak peuduek dakwah hana meurumpok lé pahala. Pakon? Karena nyan ka taanggap sebagai tontonan, jih ka tajadikan sebagai piasan, atra nyan ka tapeugét keu saboh hiburan. Sehingga nilai pahala nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala sama sekali hana. Nyoe nyang sangat tasayangkan. Dakwah geutanyoe nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, khusus jih keupada ureuëng chik lôn nyang na lam gampông nyoe, nyang ka neukeubah rumoh, neukeubah tilam, neukeubah tika, neujak keunoe neujak duek lam bon hana beupayong tanpa beralaskan sofa. Yakin lôn tuan, mandum atra nyan neuharab semata-mata ridha dan pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe nyoe ka tapeugét keupada ibadat, meunyoe nyoe ka neuniet keupada saboh amalan, meunyoe nyoe ka tapeugét keupada saboh ibadat lagée nyang ka muphom, peunghalang ibadahnya manusia tiga. Meunyoe dakwah malam nyoe ka tapeujadikan sibagai ibadah, droen ka neujak dari rumoh, neukeubah tilam, neukeubah tika, neujak duek keunoe lam bon. Hana mangat, lagée neuduek idéh bak rumoh raya. Ingat, meunyoe nyoe ka neupeugét keupada saboh ibadat, meunyoe nyoe ka neuniet keupada saboh amalan, peunghalang ibadahnya manusia tiga. Nyang peurtama, Iblih. Turi Iblih. Iblih begitu geuyue sujud lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Nabiullah Adam, Iblih membangkang. Iblih han item lagée peurintah Tuhan deungon satu alasan, "Khalaqtahu min tin, khalaqtani min nar, khalaqtani min nar, khalaqtahu min tin." Ya Allah, han mungken lôn ka sujud keupada Adam. Karena mulia lôn keupada Adam, Adam neupeugét daripada tanoh, seumeuntara diriku Engkau ciptakan daripada api. Horot man mulia gata, hai Iblih, geutanyong lé Allah. Pat man jeuet kah hiet that kah? Lôn neupeujeuet dari apui, Adam neupeujeuet daripada tanoh, hayeue lôn lah ngon jih. Intang teuh hayeue kah? Iseuôt lé Iblih bak masa nyan, meunurot tes laboratorium lôn, meunyoe lam tanoh na unsur laén seulaén tanah itu sendiri, tapi meunyoe lam api hana unsur laén melainkan api itu sendiri. Singkatnya, Iblih neusé lé Allah Subhanahu wa Taala, singkatnya Iblih neumurka lé Allah Subhanahu wa Taala, neurhom keunoe u donya. Membangkangnya Iblih gara-gara han item sujud keupada Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet Iblih watée ipeukaru geutanyoe bak seumayang, sipat nyang meukarat ipeukaru, yakni watée sujud. Karena watée sujud geutanyoe, Iblih watée keuneuk peukaru teuingat keudroe, trauma keudroe. Intang nyoe lôn jameun geumurka lé Allah Subhanahu wa Taala, wab ngon gara-gara membangkang peurintah Allah, yakni sujud keupada Adam. Tapi na nyang leubeh kham bak jih lom. Iblih cuman han item sujud keupada Nabi Allah Adam. Adapun keupada Allah, ia tetap melaksanakannya. Iblih nyang han item sujud keu Adam sagai. Keu Allah Taala teutap jisujud. Tapi taeu teutanyoe uroe nyoe. Cit keu Allah laju hana tatem sujud. Mangkon kreueh geutanyoe ngon Iblih. Nyang meuseu meunan tapeugah, beungéh lam langkok geubeungéh. Taakui ngon hana taakui meunyoe nyoe agama teuh, seumayang nyan huköm jih wajéb. Meninggalkan dia merupakan dosa besar. Muslimin, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nyang keujeuet Iblih meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, bék sagai-sagai neupeumaté lôn ilée. Meunyoe lôn gohlom mampu dan sukses lôn goda cucoe-cucoe Adam keulak nyan." Sehingga lam 10.000 thon sigoe Iblih geupeumuda lé Allah. Watée ka tuha, peumuda lé lom, tuha lé, muda lé. Kareuna salah saboh sifeuet Iblih, óh ka tuha galak keu muda. Sehingga nyang item phom sibak tanyoe-tanyoe umu ka 550 sapo. Umu ka 60 sapo. Mantong cit galak peucok-peucok. Tanyoe nyang inong mantong cit galak boh skincare nyoe skincare jih. Umu ka 70 sapo. Umu ka gét tuha tapi mantong hawa keu muda. Ha, berarti nyan, makna nyan berarti sifeuet jih na iduek bak geutanyoe. Kareuna Iblih watée ka tuha, hawa keu muda. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, faktor penghalang ibadahnya manusia yang pertama adalah Iblih. Kedua, hawa nafsu. Hawa nafsu lheueh neucipta lé Allah Subhanahu wa Taala. Neutanyong bak jih, "Ya nafsu, man ana wa man anta, soe lôn dan soe gata?" Ijaweueb lé hawa nafsu, "Ana ana, anta anta, lôn lôn, gua gua. Droen droen, lôn lôn." Sehingga hawa nafsu nyan neutiek lam neuraka, neuindram singkatnya, neupeuteungoh inan barô beutôi, neupeudeuk hawa nafsu, neupeugrah hawa nafsu. Barô jawabannya benar, "Ya nafsu, man ana wa man anta." Soe lôn dan soe gata? Barô jawaban nafsu benar, "Lôn, ya Allah, meurupakan hamba Droeneuh, dan Droeneuh meurupakan Maha Nyang Peujeuet lôn." Nyang keujeuet, salah saboh hikmah daripada berpuasa adalah mengekang hawa nafsu, membentuk iman dan takwa. Nyang keulhée, nyang terakhir, penghalang ibadahnya manusia. Meunyoe ka tapeugét dakwah malam nyoe, nyoe keu ibadat, nyoe penghalang jih. Nyang keulhée, penghalang ibadahnya manusia, nyang keuh manusia. Contoh hana peue jiôh that, malam nyoe jeuet taeu contoh, malam singoh jeuet taeu contoh, numpat tateumé contoh. Tanyoe tieb-tieb abeuet watée uroe, tatanyong bak jipo, lé jipo na neuabeuet uroe nyoe. Geuseuôt lé jipo sampoe rumoh hana. Pakon jak seumula, sehingga ngon gara-gara hana geujak beuet jipo, tanyoe pih hana jak. Cupo manusia, manusia dapat menghalangi ibadahnya manusia, atau contoh saboh teuk nyang cukup that-that toe aju. Teuh, watée teuabeuet tamé siak. Nyan, tapeuduek lam leumong, teungku baca kitab, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Kitabut Taharah." Bermula ini itu satu kitab, satu kumpulan himpunan pembahasan pada menyatakan hukum bersuci. Tanyoe watée taibeuet na tabah siram. Tanyoe watée taibeuet na tabah sinong nyang mantong manyak nyan. Teungku deungoe kheun kitab, mo jih. Ban takalon lalu ka itôk ék. Ban takalon lalu ka itôk ié, ka payah gantoe pimpôh, pimpôh hana roh muba, beudôh woe. Sama dengan hana meurumpok beuet, gara-gara ka imoh siram, gara-gara ka itôh ié, itôh ék siram. Sehingga beudôh woe, sinyak nyang na lam leumong nyan manusia. Ék beuet nyan ibadah, sama dengan jih dapat menghalang ibadah orang tuanya. Atau nyang that-that toe lom. Malam nyoe meunyoe ka taniet dakwah nyoe adalah ibadah, ya, malam nyoe na neumé aneuk boh-boh sapo. Nyan peue tujuan neumé neumayak malam nyoe? Ah, bak ureueng inong kutanyong. Nyan neumé sigam, neumé sinong u BBO, malam nyoe. Peue tujuan neuba? Nyoe, ngat bagah jeuet jawoe. Nyan nyang nyoe jawaban. Ngat bagah jeuet jawoe nyoe kira-kira inong 2 minét teuk kudeungoe hana lagu meusaboh, hana lucu meusikrak. Geuwéng ju kulét pruet sigam. Geuwéng ju kulét pruet sinong, mo beudôh jawoe. Keu alasan ngon jawoe, nyan meunyoe lagée akai, neudeungoe kupeugah. Nyan meunyoe lagée akai, seolah-olah lagée neukheun bak jih. Bak sinyak nyang ka neuwéng kulét pruet, nyang ka imoe nyang peugah keu alasan tu jawoe. Seolah-olah neukheun bak jih nyoe neuk kupeugah bak kah. Óh rayeuk kah singoh mak wasiet bak kah nyoe, buet-buet model nyoe, buet-buet peugah dakwah lagèe nyoe, óh raya kah singoh, bèk sagai-sagai roh kah keunan lam kawan nyan. Seolah-olah nyang lagèe nyan wasiet keu aneuk, meunyoe nyan tujuan. Tapi yakin lôn, ureueng nyoe geuba sinyak keunoe kon nyan tujuan. Peue cit hana soe eu rumoh, ngon geuba keunoe. Ci mina ureueng eu rumoh, mungken ka hana geuba. Meunyoe nyan tujuan tajak woe, atawa geutanyoe nyang hamil, watèe tadeungoe peungajian atawa taikuti saboh tausiah, mau'izah, tazkirah, hai tadeungoe tabeudôh jak woe, nyan seurasa-rasa jih lagèe tawasiet bak aneuk teuh nyang na lam kandongan nyoe neuk kupeugah bak kah. Óh lahé kah u donya nyoe buet model-model nyoe, ék beuet majlis taklim deungoe dakwah, bèk roh sagai-sagai kah singoh lam kawan nyan. Seolah-olah demikian. Mudah-mudahan tanyoe nyang ka taharab ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, acara nyang ka tapeugöt nyang lagèe nyoe rupa, beubeutôi-beutôi ta'ziman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi neumarit, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina." Hana meuimanlah salah satu kamu, kata Nabi. Hana lôn kira lom iman awak gata, neupeugah lé Nabi, apabila cinta gata keupada lôn, kheun Nabi, belum melebihi cinta seorang ibu terhadap anak-anaknya, belum melebihi cinta saudara terhadap saudaranya, gohlom melebihi cinta manusia sesamanya, gohlom melebihi cinta keu lôn ketimbang cinta kepada mereka. Wa minal ma'lum, tapatéh ngon han, berbicara masalah cinta i donya nyoe nyang paleng rayeuk cit cinta ma keu aneuk. Tapatéh ngon han nyang paleng rayeuk cinta, ya cinta ibu terhadap anak-anaknya. Meunyoe han neupatéh, kalon cuntoh awai watée neubi musibah tsunami. Nyan watée musibah tsunami na neueu kiban cinta ibu kepada anak? Kiban cinta ibu kepada anak? Watée geukalon aneuk geuh ka meuko-meuko lam ié. Igée nyan ka lheueh geuék ateueh toko gob. Geuh nyan ka geuduek bak lantai dua atau lantai tiga, pokoknya amanlah nyawanya. Tapi beugitu sidroe ma geu aneuk geuh lam ié, ikheun lé aneuk, "Mak neucok lôn, mak neutulông lôn, lôn ka beuhuek." Nyan sidroe ma nyang ka aman nyawanya geuduek ateueh lantai tiga toko gob. Hana man bak geuduek, geugrôp lai lam ié, geujak cok aneuk, sehingga ia pun merenggang nyawa bersama anaknya. Itulah cinta ibu. Kalon teuk cinta ayah. Nyoe hana peue ngieng keunoe, sama mandum buet, teumasok nyang peugah. Cinta ayah. Ilôn yah jih kan ka lheueh peugah meunoe, peuet ka sinyak. Dua inong, dua agam. Nyang berarti sama cit deungoe inoe peulaôh yah. Teucinta yah. Watée tsunami cit tacok contoh beugitu, ié nyang geucok ju aneuk, pudieng rot keue honda saboh, rot likot saboh. Pat plueng aju. Lé polem i likot, lé bang i likot, hana göt mumat, pok rot. Ikheun lé adoe rot keue, "Yah, abang ka rot cit hana göt mumat, ka plueng kayue, ié hôi." Nyang keujeuet ureueng agam meunyoe ka meulikot laôt. Ureueng agam toh nyan, nyang deungoe ngon nyang peugah sama. Jadi hana nyang peugah saleh-saleh malam nyoe, sama mandum. Artinya cinta ibu terhadap anaknya leubeh rayeuk ketimbang cinta ayah terhadap anak-anaknya. Nabi neupeugah, "Hana sempurna iman lom kamu apabila cintamu kepadaku belum melebihi cinta daripada seorang ibu terhadap anak-anaknya." Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, hana sempurna lom iman kamu, kata Nabi, bilamana taturi Nabi gohlom melebihi turi seorang ibu terhadap anak-anaknya. Brat ureueng inong geuturi aneuk geuh, tapi beubrat lom cinta tanyoe kepada Nabi melebihi turi sidroe ma terhadap anak-anaknya. Ureueng inong meunyoe bak turi aneuk, takui, talo kamoe agam mak. Deungoe, memang nyoe meunan, fakta demikian, jiwa pun demikian. Brat droen turi aneuk ngon kamoe agam turi aneuk. Nyoe han patéh, nyoe ci deungoe lé nyang le-le aneuk. Neudeungoe mantong hana payah tunyok jaroe ari bayeue, ci tunyok jaroe nyang jai-jai aneuk, hana kon nyan. Neudeungoe lé nyang le-le aneuk. Na aneuk lapan i rumoh. Uroe nyoe hana teupat sagai, meunyoe aneuk le i rumoh nyan ka geuanggap aéb lé ureueng lingka. Meunyoe le aneuk i rumoh nyan ka geuanggap aéb lé masyarakat luwa, nyan hana teupat sagai. Tanyoe le aneuk uroe nyoe kayèe, ipeugah hana buet sapeue keuh. Nggé ureueng han item koi ngon teungku jameun, han item koi ngon teungku Jakrong. Ho jak Jakrong nggé ureueng baleueng tuna nyang na meujai cit aneuk. Nyan ikheun kawak kèe jameun bianan teupeue. Maka jih jameun han item koi nan inong ngon teungku yai le aneuk. Ureueng nyoe ka ipeugah le inong. Na saya haba. Nyan bah treuk mantong takupas nyan na tingat. Keumbali sidroe ma geuturi aneuk. Nabi geutuntun geutanyoe beutaturi Nabi melebihi seorang ibu mengenal anak-anaknya. Contoh, tanyoe na aneuk i rumoh lapan. Geumè bak pasai malam lé mai. Atawa bak PKA surah idéh banda. Teungoh-teungoh eu mainan nyoe, teungoh-teungoh eu meusigoe ié lagèe nyoe. Wak jih peue nyang eu-eu inan. Aneuk soe-soe nyan keudéh u aboh, jiôh ngon droe 2 mètè, 3 mètè, 4 mètè. Nyan imeu'en aneuk. Grak maté lampu. Nyan watèe geuwoe han silap geupuwoe. Bang mak bak ulèe, oh nyoe si kakak. Ho adoe keuh. Pat likot mak. Pokok jih malapan geuteumé dan seb watèe puwoe han roh puwoe neugob dan han silap trok rumoh. Tapi ci meunyo tanyan bak ayah hai. Hai, bak ayah. Ayah ho nyak, kumeujak pasai malam that, neuma awai nyoe. Nyang inan phon lé ka masalah. Gata asai kakèe teubiet ka mè awak nyoe keuh mè rakyat, meutanyoe nyang na rakyat. Kon mè sa bèk ka ngeng-ngeng, ka ngeng-ngeng ka meunoe ka. Ha, beudôh yah. Geumè malapan ih bak pasai malam. Lagèe contoh sot tanyoe. Nyan teutrok bak pasai malam maté lampu. Nyang kutanyong bak droeneuh, geuteumé lé yah hai malapan? Nyan meunyoe kon han seb, teutrok rumoh ka keu leubeh roh puwoe neugob. Nyan yah. Pan teupeue aneuk kuah kayan, hai lôn yah. Sama jih gaya inoe. Enggak kena biuk. Meunan lah pura-pura. Bèk cocok keu beungèh nyoe. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe yah neuh beda dengan cinta ibu. Sidroe yah meunyoe lagèe nyan taboh contoh. Nyan ôn geupuwoe aneuk geuh u rumoh, meunyoe kon han seb, ka keu leubeh, nyan roh puwoe aneuk gob. Tapi seorang ibu sangat peka terhadap anak-anaknya. Geumè dap 12 ijeuet, teutap han silap, teutap han leubeh, han kureueng, karena insting seorang ibu jauh lebih kuat daripada seorang ayah. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi geutuntun geutanyoe, hana sempurna iman gata lom apabila cinta gata keu lôn gohlom melebihi cinta seorang ibu terhadap anak-anaknya. Gohlom sempurna iman kamu bila mana taturi lôn gohlom melebihi turinya seorang ibu terhadap anak-anaknya. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet jasa Nabi nyoe memperingati Maulid Nabi. Kupiôh hék nyoe siat-siat, kutanyong pih nyoe, sabab lheueh tanyong meunoe bak gurèe deh, bak abati, bak ureueng nyoe sidroe dua deh, na beuet inan gampông nyoe. Nabi geutanyoe Muhammad, aneuk Abdullah, cuco Abdul Muttalib. Keu nyoe meunan? Nyoe, nyoe meunan. Lahé di Meukah, wafeuet neuh di Madinah. Yang menjadi pertanyaan, sabab malam nyoe hana acara cerdas cermat, nyan ju cerdas cermat. Enteuk bi beumanok wak ôn teupoh, nyoe teuoh jaweueb. Nabi geutanyoe lahé Meukah, bak saboh gampông, bak saboh desa. Peue nan desa nyan? Hai, ya Allah lagèe leh. Nyan hana peue. Pat lahé droen Teungku? I Trienggadeng. Pat Trienggadeng nyan? I Meuseujid Peuduek. Ha, nyang lagèe nyan cit. Pat lahé Nabi tanyoe? I Meukah. Bak gampông peue lahé Nabi tanyoe? Hai. Peue hana lé ureueng iban? Pat lahé neuh Teungku? Di Geulumpang Minyeuk. Pat Geulumpang Minyeuk nyan? I Geumuroh. Pat i Geumuroh nyan? I Keutapang Masjid. Ha, meuseu meunan. Nabi geutanyoe lahé Meukah. Bak desa peue lahé Nabi geutanyoe? Hana jak beuet, ah? Atawa watèe neujak beuet peue cit neumé sinyak ngon bagaih jih awai. Nyan berarti PR. Tho keu aku gisa lom beukampeu jawaban. Nyan, hana teupeue. Nabi geutanyoe lahé i kota Meukah, lahé i Meukah, bak saboh desa basa geutanyoe, nan desa nyan Syi'ib Ali. Inan neupeulahé janjongan lé Sayyidatina Aminah, lé ibunda tercinta. Nyang keujeuet berbicara masalah kelahiran Nabi, berbicara masalah keagungan Nabi, berbicara masalah jasanya Nabi, nyoe ka jeulaih. Ka jeulaih sama-sama tateupeue, sama-sama tamengerti nyang bahwa untuk teupeue ata nyan huköm jih wajéb. Inoe berbicara masalah jasa Nabi, jangankan jasa Nabi, kadang meujasa ayah teuh hana tatoh. Meujasa ureueng chik inong teuh hana tatukri. Meujasa gurèe teuh tatoh hana. Kiban inoe perjalanan jasa Nabi nyang pertama lé jasa Nabi inoe i donya. Wabil khusus keu droeneuh hai mak, wabil khusus keu droeneuh hai kak, wabil khusus keupada droeneuh ya inong. Kiban jasa Nabi keu droeneuh ya inong. Neukalon seujarah jih. 600 thon lheueh Nabi Isa, hana lé agama ateueh rhueng donya. 600 thon lheueh Nabi Allah Isa, hana lé agama di ateueh rhueng donya. Diseumah patong, diseumah beurhala, iblih dipuja ka deungon syaitan. Ureueng inong nyang tari-tari masa nyan dimeuniek kupi di dalam cawan, dimeuniek kueh dalam cupé, óh han ék lé isipak sinan. Nyan keuadaan sigohlom lahé Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tapi giliran lheueh lahé Nabi, kiban status tanyoe inong? Statusmu sangat mulia. Contoh yang paling dasar adalah ureueng inong ibu. Al jannatu tahta qadamaiha. Syurgamu itu di bawah telapak kaki ibu. Syurga kamoe agam iyup tapak ma. Artinya, han tamong syurga sidroe aneuk meunyoe hana ridha ibu. Ridha ibu, ridha Allah, murkanya ibu, murkanya Allah. Artinya, kiban derajat keumuliaan seorang ibu óh lheueh lahé Nabi ngon derajat seorang ibu sebelum lahirnya Nabi. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nyang habéh tapike sagai ureueng inong uroe nyoe, nyan nyang habéh tapike sagai. Ureueng inong, ureueng inong wabil khusus ureueng inong kirée uroe nyoe. Ureueng nyan leubeh meungeunang jasa R.A. Kartini keutimbang jasa Nabi. Meuteu'oh, peujuangan Kartini ureueng inong jeuet jak sikula. Ureueng inong na peundidikan nyang seutara ngon ureueng agam. Ngon peujuangan Kartini meunganut paham ideologi ureueng inong emansipasi wanita. Persamaan hak antara ureueng inong dan ureueng agam. Sehingga tuwoe keupada jasa Nabi, leubeh neukeunang jasa nyan. Padahai keumbeo sagai tapike, meunyoe hana Nabi, pane sikula nyan. Meunyoe hana Nabi, pane karier nyan. Meunyoe hana Nabi, pane peundidikan nyang setara nyang lagée tamaksud nyan. Muslimin, hadirin, ureueng siulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, emansipasi, persamaan hak antara ureueng inong deungon ureueng agam, itulah perjuangannya Kartini. Tatanyong inoe bak cupo droe di gampông, tatanyong bak jamaah sekalian. Ureueng inong, makna ureueng inong istri. Watée geujak rangkaho, nyoe payah geulakée izin bak suami. Hai, tanyoe inong watée tajak rangkaho na wajéb lakée izin bak lakoe? Wajéb. Nyan supo ajaran. Ajaran Nabi peu ajaran si Kartini? Ajaran Nabi. Meunyoe nyan ajaran Nabi, mulod nyang tapeugét meunoe uroe nyang keuh keu Nabi nyan. Sehingga tanyoe inong nyan-nyan silap. Tanyoe leubeh takeunang jasa Kartini keutimbang jasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan peurjalanan jasa Nabi i donya. Adapun peurjalanan jasa Nabi di akhirat, nyoe ka teuntée jai that-that. Nyang peurtama uroe bangkét, uroe hisab, mizan, sirat. Ata nyan mandum geubela lé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena setiap nabi na geubi doa pamungkas. Setiap nabi na geubi sikrek-krek doa sapo, di mana doa nyan meunyoe geubaca, lam detik geuteurimong. Nabi Allah Ibrahim doa pamungkas nyan ka lheueh geubaca pajan watée itot geuh lé Namrud. Nabi Allah Musa ka lheueh baca doa pamungkas nyan pajan watée ilét geuh lé Fir'aun. Tapi Nabi geutanyoe hantom pernah geupakée doa pamungkas nyan seumasa geuh nyan i donya. Doa nyan melainkan geupakée sigoe di uroe mahsyar, di uroe nyang la zilla illa zilluh. Di mana bak uroe nyan tanyoe taaleueng jaroe bak Rasul, "Syafi'ni ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasulullah." Berikan syafaatmu, berikan bantuanmu, berikan pertolonganmu kepadaku. Masa nyan taaleueng jaroe, tapatéh ngon han, uroe nyoe na tabeuet beu sapo. Uroe mahsyar meurupakan nafsi-nafsi. Melainkan tajak bak Rasul, "Syafi'ni ya Rasulullah," karena bak uroe nyan hana ma teuh nyang eu, hana ayah teuh nyang tulông, hana nabi nyang laén nyang peureumeun, melainkan Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ngon peue geupeureumeun? Ngon saboh doa. Di mana doa nyan hana geupakée keudroe lé Nabi seumasa i donya. Karena setiap nabi na geubeukali sikrek-krek doa sapo, doa pamungkas, artinya meunyoe geumeudoa ngon doa nyan lam detik geuteurimong lé Allah Taala. Nabi-nabi laén ka lheueh pakée teuka sapo doa nyan. Nabi geutanyoe nyan dum nan di nanya di donya, han geupakée doa nyan melainkan geukubah keu umat di kala mahsyar tiba. Idéh kheueh Nabi memberikan syafaat kepada geutanyoe. Idéh kheueh Nabi memberikan pertolongan bantuan kepada umatnya melalui doa nyang geusimpan, nyang jatah droe doa nyan geubaca doa, tapi dipergunakan di mahsyar kepada umat-umatnya. Muslimin, hadirin, ureuëng siulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dum nan cinta Nabi keu geutanyoe. Maka jih tanyoe pun meusti cinta keu Nabi, sesuai lagée sabda droe geuh, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibarangkasoe mantong icinta keu lôn, geupeugah lé Nabi, na jih sajan lôn singoh di dalam syeuruga. Pajan neukheun nyan lé Nabi? Bak saboh uroe baroenyan na badu, nyoe basa geutanyoe ureuëng minéh glé, itron u kota Makkah. Si badu nyan sayang that jih keu Nabi. Si badu nyang bak binéh glé nyan cinta that jih keu Nabi. Udeb saboh zameun ngon zameun Nabi, Nabi sagai nyang hana ituri. Pakon? Gara-gara jih peurtama gasien, nyang keudua jiôh gampông ngon gampông Nabi. Tinggai idéh binéh glé. Sehingga tron keunoe kota Meukah watée musém haji, musém umrah jak peubuet. Dikala itawaf lé si Badu nyan, hana itu'oh baca doa jih, sabab hantom iduek-duek ngon Nabi, hantom ideungoe ceuramah Nabi, hantom imeurumpok ngon Nabi. Sehingga ibacalah doa tawaf lé jih, doa nyang hana geupeurunoe lé Nabi. Dan watée ibaca nyan iteupeue jih nyang bahwa nyan salah. Teuma berhubung hana jeuet laén ka geubaca nyan. Padahai nyang geupeurunoe lé Nabi, tawaf tujoh goe keulileng. Putaran pertama nyoe doa, putaran kedua jih doa, putaran keulhée jih doa. Si Badu nyan lantaran jih hantom ideungoe ceuramah Nabi, hantom iteurimong peungajaran langsong dari Nabi, ka keuh ibaca ju kiban nyang galak droe. Nyang na sagai jih kangon that keu Nabi, rindu that keu Nabi, cinta dan sayang that keu Nabi. Ibaca ju doa watée tawaf nyan. Tapi nyang jih baca nyan isadari nyang bahwa nyan salah. Teuma berhubung tan jeuet laén ka keuh kheun nyan, peutrai kheun, "Ya Karim, ya Karim." "Ya Karim" ikheun watée tawaf. "Ya Karim" nyan kon doa tawaf. Dan lé si Badu nyan iteupeue nyan kon doa tawaf. Lantaran laén pih tan jeuet ka keuh nyan ju. Baca, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim." Geudeungoe lé sahabat nyang laén, nyan nyang laén tawaf-tawaf. "Ya Karim" ibaca. Beudôh lapor bak Nabi, "Ya Rasul, idéh binéh Ka'bah na umat droen sidroe teungoh tawaf, di mana ibaca doa kon lagée droen peurunoe." Peutrai kheun, "Ya Karim." Peunasaran geuh Nabi geujak eu jih. Beukalon nyoe lagée laporan, ibaca ata nyang hana teupeurunoe. Peutrai kheun, "Ya Karim." Geubeudôh Nabi geutanyoe geuseutôt jih likot. Geutawaf likot jih. Geukheun lé Nabi geutanyoe lagée jih kheun jeuet. Ijih kheun, "Ya Karim," i Nabi likot pih, "Ya Karim" jeuet kheun. "Ya Karim, ya Karim," lagée jih kheun. Ijih ka iteupeue meunoe nyang bahwa ata ikheun nyan salah. Iteupeue lé si Badu nyan nyoe ata lôn kheun salah. Ideungoe teuk na ureuëng laén sidroe teuk nyang kheun, "Ya Karim" likot jih. Sabab jih hana ituri Nabi. Teuseureh lam até, beurati kon kée saja bangai inoe, na nyang bangai laén lom likot. Idroe "Ya Karim" gara-gara hana jeuet, nyang ureuëng likot nyoe peutroe. Hana iteupeue sapeue jih. Buta kali keudua, Nabi mantong geukheun, "Ya Karim," geujak likot si Badu nyan. Ipike lé si Badu nyan, "Nyoe awak likot nyoe kon awak hana jeuet nyoe. Siat nyék-nyék kée nyoe. Aku tanyong inoe sigoe." Ibuta ju keu, "Hai! Awak pane droe keuh?" "Awak Meukah." Watée kheun awak pane droe keuh, basoe lé tanyong. Beunyambong bak watée peugah, basoe tanyong. Bak Nabi tanyong, "Awak pane kah?" tanyong. "Awak Meukah." "Tawaf-tawaf ju bék meunyék-nyék that. Ya Karim nyoe, ya Karim jih." "Ilôn kukheun ya Karim, hana jeuet keu laén. Idroe keuh jeuet keu laén sabab i Meukah tinggai. Ilôn ipat binéh glé tinggai. Tawaf-tawaf beurayu. Bék ya Karim nyoe, ya Karim jih. Bék peunyék-peunyék lôn bukah." Beudôh tawaf lom. Nabi watée idhôt hana kheun sapeue. Itawaf lom putaran keulhée lé si Badu nyan ikheun lom, "Ya Karim, ya Karim." Nabi mantong cit geukheun lagée jih kheun, "Ya Karim, ya Karim." Muhom that jih bak putaran keulhée, iputa ju keu. Geuleuh beurah meunong bèk meunyenyet. Keu meunyenyet that mereka. Nabi lôn hana geuaja lagée nyoe. Nabi lôn meuakhlak. Nabi lôn meuakhlak mulia, santun. Hana geupeurunoe lé Nabi lôn lagée kah meunyenyet. Nyoe meunyoe ka nyenyet sigoe teuk kapreh, kupeugah treuk bak Nabi. Basoe peugah bak Nabi, nyang deungoe nyan, "Nabi, kupeugah treuk meunyoe sigoe teuk ka nyenyet lôn, kupeugah treuk bak Nabi lôn. Kareuna Nabi lôn hana geupeurunoe meunyenyet." Geutanyong lé Nabi, "Soe Nabi gata?" "Nabi lôn Muhammad. Muhammad nyan aneuëk Abdullah. Muhammad nyan cucoe Abdul Muttalib." Geuseuôt lé Nabi, "Ana Muhammad. Nyoe keuh lôn Muhammad. Nyoe keuh lôn aneuëk Abdullah. Nyoe keuh lôn cucoe Abdul Muthalib." Imolah si agam nyan. Lantaran rindu that jih keu Nabi, nyan barô ieu Nabi. Iuem lah Nabi, maka jih wajar Nabi neukheun, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibeurangkasoe mantong cinta keu lôn, na jih singoh sajan lôn dalam syeuruga. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, teungoh geukheun nyan lé Nabi, si badu nyan seunang that-that. Geutreun malaikat Jibril, "Ya Muhammad, walaupun tapeugah lé gata soe mantong nyang galak keu gata na jih singoh sajan gata lam syeuruga, walaupun ka lheueh takheun nyan bak si badu nyan, geupeugah lé Allah Taala si badu nyan asoe neuraka. Walaupun ka lheueh takheun lé gata soe nyang cinta keu gata asoe syeuruga dan sapat ngon gata lam syeuruga, tapi Allah geupeugah han si badu nyang uem gata nyan maksiet jih dan geupeuteumpat lam neuraka, dan tapeugah nyan bak jih." Peugah Nabi, "Walaupun lôn ka lheueh lôn peugah, sibeurangkasoe mantong nyang cinta keu lôn, na jih singoh sajan lôn lam syeuruga, tapi droen hai ureuëng badu, droen peureunah maksiet, droen geupeuduek lam neuraka Allah," geupeugah lé Jibril bak lôn tanyoe. Iseuôt lé si badu nyan, "Bah, bah kujak lam neuraka." Asalkan cintamu, ya Rasul, kepadaku hana berkurang. Asalkan cinta droen, ya Rasul, keu lôn beurayeuk. Asalkan cinta dan sayangmu kepadaku begitu sempurna, lam neuraka kujak. Nyang peureulée keuneuk peugah, syafaat Nabi itu luwah. Luwah that-that syafaat Nabi. Jangankan lam syeuruga, lam neuraka pun, api neuraka pun takut kepada kakinya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibeurangkasoe mantong nyang cinta keu lôn, kata Nabi, na jih singoh sajan lôn di dalam syeuruga. Lagée nyan Nabi neumeuabéh keu geutanyoe. Lagée nyan Nabi neucintai keu geutanyoe. Tapi na cit bansa, na cit ureuëng, na cit manusia han galak keu Nabi. Nabi manusia nyang sangat sempurna. Nabi nyang hantom pernah salah, hantom meukumat ngon desya rayeuk, hantom dan kumat ngon desya ubit. Tapi na cit manusia-manusia nyang hana galak keu Nabi, hana galak keu syiar Nabi, hana galak keu pengajian, zikir, dakwah, macam sebagainya, bubena buet kebaikan, ia sangat membencinya. Nyoe ingat, neuraka tujoh lapéh. Bak lapéh nyang paleng tujoh, bak lapéh nyang paleng keuneulheueh, penghuninya yang pertama Fir'aun. Penduduknya Karun, Abu Lahab, Abu Jahai. Meunyoe kira-kira na reuncana keuneuk tamah KK keunan lom, mubuet. Bék galak keu syariat Nabi, bék galak keupada peungajian, bék galak keupada buet-buet keubaikan nyang geupeunoe lé Nabi keu geutanyoe umatnya. Beunci ju. Singoh maté tinggai geukheun lé malaikat, geubeusaho lam kawan awaknyan. Kareuna ureuëng nyang beunci keupada syariat Nabi, singoh óh maté akan geubeusapat ngon awaknyan. Geukheun lé malaikat Jibril, "Lahab, cok adoe keu donya nyang keunan sapat ngon awaknyan." Geutanyoe nyang peue, Jumat tan jak, ék beuet tan, wirid hana, takheun lom keu ureuëng beuet. Di sanalah tempatmu. Muslimin, hadirin ureuëng chik lôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, Nabi geutanyoe merupakan idola. Nabi merupakan pemimpin donya. Nyoe tuoh watée kheun peumimpin donya. Kiban idola, kiban tuntunan, kiban Tacok suri tuladan bak Nabi. Nabi nyang peurtama lé peumimpin donya. Kiban sibok peumimpin donya. Tapi tuladan bak Nabi peue teuma, peurtuladan nyang tacok nyang meunyangkot deungon peumbahasan malam nyoe. Nabi meurupakan peumimpin donya, tapi na watée Nabi keu cuco. Nabi peumimpin donya, kiban sibok, kiban padat jadwal dakwah Nabi. Tapi na watée Nabi keu keuluwarga. Na watée Nabi keupada Hasan dan Husein, cuco teucinta. Geuteumé meu'en kuda-kudaan ngon cuco geuh. Nabi geupeugét droe geu-eu bak tanoh lagée guda, geuék Hasan, geuék Husein. Na watée keupada cuco teucinta, jabatannya peumimpin donya. Geutanyoe gampông barô tuha peuet. Nyang aneuk hana watée lé. Dewa rumoh ikeu lé teuga maya, rot ék lôn saat. Bak soe kayue? Bak droeneuh yah. Hana katuri-turi kah? Tokoh lôn nyoe tuha peuet gampông hana kateupeue. Bak lôn kayue rhah ék, bak ba kayue lé. Nyan barô ék nan tanyoe. Nabi pemimpin umat, tapi masih punya waktu kepada keluarga-keluarganya. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh nyan cara memimpin Nabi. Kiban cara memimpin Nabi? Neukalon mantong bak seujarah Qazi Husein. Qazi Husein nyan yah Abu Nawas. Qazi Husein watée geuneuk jeuet keu qazi, geukheun bak aneuk, "Watée maté ayah neuh singoh, tacôm rot punyueng uneuen yah, tacôm rot punyueng uneuen, rot punyueng wie yah. Meunyoe punyueng yah khék mandua, berarti ayah hana adé putôh huköm seumasa i donya. Meunyoe mangat bée mandua, berarti adé ayah seumasa i donya. Meunyoe mubée saboh, mangat bée saboh, bée khék saboh, berarti ayah pernah memihak seumasa putôh huköm i donya." Geucôm lé Abu Nawas, ayah nyan malém that-that. Tapi watée geucôm rot blah uneuen mangat bée, óh geucôm rot blah wie ka khék. Berarti dubnoe malém ayah lôn. Berarti nyan pernah memihak dalam memutuskan huköm seumasa i donya. Sehingga geubeudôh Abu Nawas watée geudeungoe isu nyoe hana lé Qazi Husein. Abu Nawas lah nyang harôh talantik qazi. Nyan nyang geudeungoe isu bak Harun Ar-Rasyid watée masa nyan. Sehingga geubeudôh Abu Nawas geujak bak kuburan yah geuh, kareuna ayah geuh hana lé. Kubuet bak kuburan yah geuh, geujak meunari-nari. Kubuet bak kuburan yah geuh, geujak peukiré-kiré droe. Ngat ingieng lé masyarakat nyang bahwa geuh nyan ka pungo. Ngat iteupeue lé masyarakat nyang bahwa geuh nyan sangat berfrustasi, putus asa ngon gara-gara ditinggalkan sang ayah. Padahai Abu Nawas cukup malém ureuëng, tapi cukup yö keupada qazi. Deungon peulajaran geucok bak ayah, ayah lôn dub nan malém ureuëng, tapi pernah geupeuputôh huköm, pernah meumihak siblah seumasa nyan i donya. Kiban keu lôn, Abu Nawas ureuëng carông, Abu Nawas ureuëng malém, geujak peukiré-kiré droe bak kuburan ayah. Keupeue? Ngat bék ipiléh keu qazi lé masyarakat masa nyan. Abu Nawas ureuëng malém, ureuëng carông, geujak jogét-jogét, geujak meunari-nari bak kuburan yah droe. Keupeue? Ngat dianggap pungo lé ureuëng-ureuëng masa nyan. Ngat dianggap pungo lé ureuëng gampông masa nyan. Nyan neukalon ureuëng Abu Nawas. Ureuëng malém, ureuëng carông, geupeupungo-pungo droe ngat bék ipiléh keu peumimpin. Adapun uroe nyoe ureuëng pungo, ipeuwarah-warah droe ngat jeuet keu peumimpin. Tapaténg han, seulamat meunonton. Muslimin, hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Walaian, alangkah rugoe meunyoe hana tataát peue nyang ka geupeugah lé Nabi. Takalon keudroe teuh. Nyang peurtama, cara membina keluarga Nabi. Taboh cuntoh lom keu ureuëng inong, Nabi hantom pernah geuthot inong geuh. Nabi hantom pernah geubeuntak peurumoh geuh. Adapun tanyoe umat, Ata nyang sering teujadi ngon gara-gara masén kuah jeuet keu buet. Kuah itagun lé mak namiet. Nyan laju meunyoe masén geuhôi lé ayah inoe tajak lé. Beutra ayah. Meunyoe kuah masén geuhôi ju. Nyoe peue tapulang kuah. Ié batré. Kon ié batré ayah. Ngon gara-gara makanan tabeue masén, tanyoe umat laju aôk lam keuluwarga. Tapi Nabi hantom pernah neubeuntak istrinya, Nabi hantom pernah neudhôt inong. Teuma walau demikian, takdir geutanyoe umat sabe-sabe umat teuh teutap berbeda. Tanyoe inong hai kak, geubi lakoe brôk. Ék tasaba di ateueh brôk akai geuh nyan. Nyan óh maté droen singoh geubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala lagée pahala Asiah. Neuturi Asiah? Teupo inong Asiah? Inong Fir'aun. Fir'aun, Fir'aun B1. Adapun ata i rumoh geutanyoe, nyan Fir'aun B2. Ék tasaba di ateueh kureueng aja lakoe. Allah neupeuék deurajat ureueng inong nyan lagée deurajat Asiah. Meunan cit seubalek jih ureueng agam ék geusaba di ateueh brôk akai inong. Ureueng agam nyan akan geupeuék deurajat lagée deurajat Nabiullah Nuh alaihissalam. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet alangkah rugoenya keupada geutanyoe, apabila lagée nyan ajaran Nabi cukup sempurna, ajaran Nabi cukup istimewa, tapi geutanyoe han tem taat di atas apa yang telah diperintahkannya. Geuyue seumayang, seumayang tan, geuyue puasa, puasa han. Padahai seumayang nyan leubeh-leubeh seumayang meurupakan ibadat pokok. Di mana ibadat seumayang nyan berbeda derajat wajéb jih deungon ibadat wajéb nyang laén, sehingga óh ta'arud dua, óh meusapat dua, payah tadahulukan seumayang. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Teuh surah saboh. Seumayang nyan leubeh agong daripada ibadat wajéb nyang laén. Neudeungoe saboh teugaseb. Nyoe hana teubiet lé su. Lam buleuen Ramadhan, lam buleuen Ramadhan, sidroe ureuëng watée geupajoh bu saho meukumat ôk bak rukung. Óh ka beujalan imsak, barô teurasa na ôk lam rukung. Seumeuntara imsak ka beujalan, watée puasa ka beujalan, watée puasa ka beulaku, barô teurasa na ôk lam rukung, keuneuk jak seumayang suboh. Lam kondisi nyang lagée nyan rupa, meunyoe geutarek ôk lam rukung, bateue puasa. Pakon bateue puasa? Dianggap muntah sengaja. Horok geuanggap muntah sengaja, ôk nyang na iyueb rukung tikhan, lam babah tikhan. Berarti ata nyang na iyueb rukung nyang ka geuanggap u dalam, ata nyang na lam babah nyang geukheun luwa. Tarek, watée tatarek ôn nyang siôn nyan, buet tarek geukheun sengaja, buet ata i dalam iteubiet luwa geukheun muntah. Muntah sengaja batal puasa. Bék tatarek bah beuna nih han sah seumayang. Meunyoe tatarek bateue puasa, han tatarek han sah seumayang. Nyan watée lagée nyan, peue teuma nyang peureulée tapeugét? Meunyoe tatarek ôk lam rukung, bateue puasa. Han tatarek, han sah seumayang. Sama deungon bab-bab nyan geuyue tarek. Pakon han sah seumayang? Kareuna geuanggap meunanggong najis. Ôk tikhan lam rukung meunajis, itanggong lé tikhan nyang na lam babah, maka jih han sah Seumayang, meuseu han tatarek, han sah seumayang, meunyoe tatarek. Bateue puasa. Lam kasus nyang lagée nyan rupa, geuyue tarek ôk nyan, biarkan puasamu batal, asalkan salatmu seulamat. Muslimin, hadirin, ureuëng syik ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe lagée nyan keujadian jih, keu tanda seumayang nyoe meurupakan segala-gala. Seumayang nyoe meurupakan ibadah pokok, hana tatuho bak ibadah nyang laén. Meunyoe seumayang nyoe tatuoh hana. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga Allah neupeurintah, kembali lom kepada atasat, Allah neupeurintah, apabila, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih, fabidzalika falyafrahu." Apabila Allah memberikan rahmat, apabila Allah memberikan nikmat, nyoe tugaih nyoe maka hendak seunang olehmu. Rahmat nyang paleng rayeuk nyang keuh lahé Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sehingga lam kitab Faraidus Saniyah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamati." Nabi pernah neumarit sibarang kasoe mantong ditakzim uroe keulahiran lôn. Na lah lôn itu yang memberi syafaat baginya yaumal qiyamati, pada hari kiamah. Ngon peue tatakzim? Yang pertama, bi sadaqatin. Ngon peue tapeurayek uroe lahé Nabi? Nyang phon that ilée ngon seudeukah. Seudeukah nyang hana meuci ngon péng. Nyang keudua, it'amil miskin, deungon bri makanan ureuëng miskin. Saidina Ali karamallahu wajhah pernah berkata, "Man kana malun li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana zaidun min haitsu la yahtasib." Sibarang kasoe mantong dipergunakan harta untuk maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyan kana zaidun min haitsu la yahtasib, niscaya geutamah-tamah rezeki keu ureuëng nyan daripada teumpat nyang hana disangka-sangka. It'amil miskin, memberi makanan kepada ureuëng miskin. Kiban cara bi makanan kepada ureuëng miskin? Seudeukah basa Arab, khauri basa Aceh. Seudeukah basa Arab, khanduri basa Aceh. Sehingga geutanyoe hana mubayang. Watée kheun seudeukah beumeucéh ngon péng, beumeucéh amplop. Bu nyang tabi gob nyan seudeukah, kueh nyang tabi gob nyan seudeukah, ié nyang tagrak keu gob seudeukah. Kareuna seudeukah basa Arab, óh geuteurjeumah geukheun khanduri. Nyan peureuseh that lagée ureuëng geutanyoe. Na pernah lôn boh cuntoh awai. Peureuseh lagée ureuëng geutanyoe teuh ureuëng inong, watée uroe raya takalon. Nyan hana geuteupeue lé geuhnyan nyang bahwa kueh uroe raya itu seudeukah. Hana geuteupeue lé ureuëng inong geutanyoe nyang bahwa kueh uroe raya nyan seudeukah. Pat tateupeue hana geuteupeue? Pat tateupeue hana geuteupeue nyang bahwa kueh uroe raya nyan seudeukah? Takalon bak pluek kueh, bak pluek balang. Pluek balang ureuëng inong di rumoh nyoe ngon sisi meter panyang, sisi teungoh meter. Tapi babah jih ubit. Babah balang jih ubit. Ka jeuet meunyoe kueh peunoh, watée taluek meuteumé ju. Ma meunyoe kueh ka yuek tikhan balang, kiban cara taculok aroe dalam. Bulai kamoe meuseue hantom eu, peunasaran keu kueh nyan atawa cit deuk aju meucom dua krek. Nya meunyoe kueh ka trok tikhan balang babah ubit. Óh taculok jaroe dalam, keu han trok kueh sabai yub, meunyoe bit takarat taculok, nyan lheueh aroe dalam, hana jeuet tarek lé, meupai tapuwoe teubalang-balang gob keudeh rumoh. Nyang keutanda po rumoh hana geuteupeue kueh lam balang nyan itu seudeukah. Pat tateupeue hana geuteupeue? Pluek balang, pluek toples, babah ubé ôk. Jadi meunyoe kan teupeue, meulayeue uroe raya nyoe neuubah. Oh, nyoe seudeukah jikheun keu péng saja-saja. Kiban cara kuubah teungku, boh kueh bék lé lam balang. Mita ju tima cor, pasoe ju keunan. Jadi kamoe pun watée meucok mangat, watée meuraba meuteumé mandum, teumé puwoe lam langkéh. Nyan tanda nyang bahwa nyang peureulée peugah, watée kheun seudeukah, kon ôn biru saja-saja, kon ôn mirah saja-saja. Seudeukah basa Arab, óh geuteurjeumah ngon basa Aceh geukheun khanduri. Muslimin, ureuëng syik lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Man azzama maulidi, sibeurangkasoe mantong dipeurayeuk uroe lahé lôn, ngon peue peurayeuk? Nyang peurtama, bi sadaqatin, deungon beuseudeukah. Nyang keudua, bi it'amil miskin, deungon bri makanan ureuëng miskin. Nyang keujeuet hana empat nyang tapeukriet droe, óh mulod na bahasa lakée meuáh. Ujong thon hana jeuet padé macam sebagainya. Kriet geutanyoe deungon nikmat Allah, kriet geutanyoe deungon rahmat nyang geupeutrôn lé Allah Subhanahu wa Taala. Teurayeuk-rayeuk nikmat. Kriet nyan bahaya that, karena kriet nyan salah saboh sifeuet nyang teucela. Boh kriet nyan keudroe, boh kriet nyan keu gob. Meunyoe kriet keu gob, mungken ka sering tadeungoe-deungoe, tapi kriet keudroe nyan nyang han ék tadeungoe. Kriet keudroe. Teujak keudéh pasai geubloe eungkot, geuhnyan sehat geuh, geupajoh jeuet, numpeue jeuet, keuseuhatan normal. Hawa geuh eungkot rambeue han geubloe. Di nyang meugoe padum rambeue saboh? Rambeue haji meuteue, padum rambeue saboh? 65 ribée. Nyan laju lakée 15 ribée jeuet, rambeue gob 15 ribée lakée. Hana ibi, watée hana ibi, nyan geumita eungkot laén pat na nyang murah, nyang jai, nyang kira-kira óh geubloe eungkot nyan, droe geutroe, aneuëk geutroe, inong geutroe, mie-mie troe. Nyang eungkot nyan beudôh puwoe rumoh. Nyan biasa, nyan hawa-hawa that keu rambeue meunoe. Péng na, pajoh jeuet, bloe sagai han. Theun droe, kriet keudroe, pajoh jeuet, péng na, bloe sagai han. Nyan biasa ureuëng lagée nyan, pat cit geupeupuléh hawa. Nyoe ureuëng lagée nyan biasa, pat cit geupeuleueh bron. Idéh, pat idéh Teungku, bak khauri gob. Nyan inan geuduek ju bak intang idang geuduek, bak intang batah idang nyang kira-kira keunoe mangat geujeue, keudéh mangat geulaneue. Jeue lé keunoe, laneue lé keudéh, kée HP keunan lam kuah gob. Malée meulimong tan, nyang keu lagée nyan, atawa saboh surah teuk duek iniring teungku. Tajak khauri nyan iniring teungku, ho nyan intan iniring teungku duek. Sabab na kaedah jameun. Ata keubah lé indatu teuh meunyoe tajak khauri, tasisi-sisi, tasisi-sisi, taduek iniring teungku. Walau seudeukah han saban geubagi, nyang khauri sama ngon teungku. Nyan akai. Nyang keujeuet, meunyoe tajak khauri duek iniring teungku, iniring teungku kan idang keu gab. Makanan keu peunoh. Hana peue-peue tan di inan. Teungku cit beu gaya pajoh. Cok bu beu, cok sira, cok keurupuk ramah. Pinyie-pinyie, pinyie-pinyie. Nyang laén hana laén-laén mangan-mangan, soe pabéh? Asisten. Makajih droe meunyoe kujak-jak han sagai kubaba asisten. Nyang uet jih nyang kan jai geutanyoe. Ha, tapi mudah-mudahan kon meunan. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, adab seumajoh nyang lagée rupa juga kon ata geupeunoh seumata-mata ata bak gurée teuh, melainkan suri tuladan contoh daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada geutanyoe umatnya. Nabi watée na rezeki geumeuseudeukah, geumeuseudeukah keupada aneuk yatim, salah sidroe aneuk yatim nyang geuundang lé Nabi nan Umar bin Salam. Duek pajoh makanan ngon Nabi. Umar bin Salam uroe geulaneue geulugot. Makanan nyang na ikeue ngon geuh geupeuteugol lé Nabi, geupéh bak jaroe basa geutanyoe. Umar bin Salam pajoh ata ikeue droe, bék talaneue ata ikeue ngon. Nyang keujeuet geutanyoe meunyoe hana beuet, bék tapeugah peulaén adab meukeuseumajoh hana. Lôn peutrang beu watée kheun hana adab, nyan berarti peutra lé kalimah hana adab. Arti hana adab, hana aja. Arti hana aja, kureueng aja. Bahasa sopan jih hana adab. Hana adab bak makan, berarti kureueng aja bak makan. Hana adab bak éh, berarti kureueng aja bak éh. Hana adab dan na adab, nyan mandum tuntunan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin, hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Salah sidroe manusia nyang hai tabalah jasa adalah Baginda Nabi. Nabi neukorbankan jiwa dan raga. Nabi begitu neutanom jasa kepada umat-umatnya, tapi Nabi hantom pernah neuharap balasan jasa daripada geutanyoe umatnya kepadanya. Nyang keudua, gurée. Gurée hantom pernah geuharap balasan jasa daripada anak-anak didiknya. Nyoe kalon sidroe gurée watée peubeuet aneuk miet peumangat. Aneuk miet watée jak u dayah nyan akai komplit. Numpeue na bak jih akai-akai yah iba u dayah. Tapi sidroe gurée geugusuek dada geupeubeuet jih, sehingga óh malem jih sidroe gurée hantom pernah mengharap balasan jasa pada murid-muridnya. Lhée droe manusia nyang hantom pernah mengharap balasan jasa. Nyang pertama Nabi. Nabi hantom pernah geuharap balasan jasa daripada umatnya. Nyang keudua guru. Sidroe gurée lheueh peubeuet aneuk geutanyoe, lheueh geumeususah payah ngon ituri Allah lé aneuk-aneuk geutanyoe. Tapi seorang guru tidak pernah meminta. Sidroe gurée hantom pernah mengharap balasan jasa daripada anak didiknya kepadanya. Kalon kiban cara geupeubeuet aneuk geutanyoe lé gurée. Neuk miet watée jak u dayah, nyan imé akai yah u dayah. Karena tanyoe geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala keureuengka dari cairan ureuëng syik agam teuh. Urat nyang na lam keureuengka dari ureuëng syik agam, darah nyang ilé lam urat dari ureuëng syik agam. Rata-rata tanyoe le akai yah deungon akai mak lam tuboh. Sehingga wajar dan pantas teungku watée kheun nyak nyoe kajak beuet keunoe bék that kapeuleumah akai yah keuh. Karena rata-rata aneuk miet le akai yah bak jih ngon akai ma. Sehingga sidroe gurée susah aloh alah bak peubeuet aneuk geutanyoe. Tapi ia tak pernah mengharap balasan jasa. Pada dasarnya, awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama waladahu. Seuawai-awai nyang geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh dua makhluk, ayyata'allama waladahu, geupeurunoe aneuk-aneuknya. Sama dengan aneuk kon tugaih kamoe jak peubeuet. Aneuk nyan meurupakan tugaih yah, aneuk meurupakan tugaih ma. Man tarakaha waladahu jahilan, kana kullu dzambin amilahu alaihi. Sibarang kasoe mantong nyang meuninggalkan anaknya lam keuadaan jahil, lam keuadaan bodoh, lam keuadaan hana ituri Allah, kana kullu dzambin amilahu alaihi, sama dengan dosa anaknya ditanggung orang tuanya. Muslimin, hadirin ureuëng syik ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan acara nyang ka tapeugét nyang lagée nyoe rupa, mudah-mudahan aneuk nyang ka tatitip pada gurée teuh untuk geupeurunoe iéleumé agama hana layak sagai-sagai. Hana layak sagai-sagai dari tanyoe. Di saat hana mampu tapeubeuet keudroe teuh, tawakilah bak gob, tapeubeuet aneuk ngat glah takue droe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh tanyoe taduek bak keudè ié, taupat keu gurée aneuk teuh, tapeubrok gurée aneuk teuh. Nyan hal nyang cukup that brok, karena aneuk bukon tanggong jawab seorang guru, melainkan tanggong jawab daripada ibu bapaknya. Muslimin, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, yang terakhir, manusia yang hantom pernah mengharap balasan jasa adalah ibu, ma. Toh ma, man waladatka, orang yang telah melahirkanmu. Sidroe ma hantom pernah geuharap balasan jasa pada anak-anaknya. Walau aneuk ka udeb seunang, walau aneuk ka udeb kaya, hantom pernah geukheun lé ma, noe jak lé. 9 buleuen kukandong kah, bayeue sewa. Sibuleuen 1 juta, 2 buleuen 2 juta. Watée kupeulahé keu jameun, nyawa taruhannya. Watée kupeulahé keunoe u donya, kupreh-preh troh ajai teuka. Ka bayeue ié susu lôn, ka bayeue teumpat éh kah, ka bayeue nyoe, ka bayeue jéh, ka bayeue péng kujok jak beuet jameun, ka bayeue péng kujok sikula jameun. Seorang ibu tidak pernah meminta. Seorang ibu tidak pernah mengharap balasan jasa dari anak-anaknya. Itulah seorang ibu. Ma hantom pernah geuharab balasan jasa pada anak-anaknya. Tapi geutanyoe aneuëk seuharôh jih tabayang watée geupeulahé lé ma teuh. Pluek aqua nyoe hana trok meusikilo pih. Nyoe deungieng pluek aqua nyoe. Hana trok meusikilo pih. Tapi tanyoe geusuet keunoe donya lé ureuëng syik inong teuh peuet-peuet kilo sapo. Neuci bayang keudroe. Nyang gohlom takoh geumé geutanyoe 9 buleuen nyang paih, nyang paih. Singoh beungoh koh yue u muda atau u pateuen meudua boh ikat bak pruet. Lhat bak taloe keuieng, jak ju man 9 buleuen. Keupeue ngat taturi ma teuh? Laén hana tatu'oh peugah, karena durhaka kepada ibu nyoe rayeuk persoalan jih. Karena durhaka kepada ibu, ganjarannya cash, yakni balasan Allah langsung i donya. Muslimin, hadirin ureuëng syik ulôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ulang, ibu merupakan manusia yang hana mengharapkan balasan jasa óh lheueh nabi dan óh lheueh gurée. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang keujeuet hana layak sagai-sagai. Tanyoe agam, tanyoe agam karu ngon ma teuh wab gara-gara inong. Hana layak sagai-sagai tanyoe ureuëng agam, tanyoe lakoe, karu ngon ma teuh ngon gara-gara inong, nyoe sangat hana layak. Pakon? Karena syeuruga inong di bawah tapak lakoe, syeuruga lakoe di bawah tapak ma. Meunyoe meunan cara jih, karu tanyoe ngon ma teuh ngon gara-gara inong, makna tanyoe, tanyoe agam, nyan cok inong-inong lhat keudeh cok mageue keudeh. Iwoe aneuëk keu kai tanyong bak tanyoe, "Yah, ma ho?" "Cok mageue ma kah." "Pakon ma cok mageue?" "Juem ma keuh ka kuadée." Hana layak sagai tanyoe agam karu ngon ma teuh ngon gara-gara inong, karena syeuruga inong iyup gaki lakoe, syeuruga lakoe iyup tapak ma. Muslimin, hadirin, ureuëng syik ulôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bék sampai karu tanyoe ngon ureuëng syik inong wab ngon gara-gara sang istri. Yang paling terakhir, ayah. Manusia yang hantom pernah mengharap balasan jasa óh lheueh nabi, óh lheueh gurée, óh lheueh ibu, yakni ayah. Sidroe yah hantom pernah geuharap balasan jasa pada anak-anaknya. Walau aneuëk udeb ka kaya, walau aneuëk udeb ka jaya, walau bun aneuëk udeb seunang dan bahagia, hantom pernah geupeuleumah bun lé yah teuh. Nyoe kajak lé. Timu kajak sikula kah nyoe dunoe ka abéh péng. Timu 6 thon kah dayah nyoe dunoe abéh beulanja. Sidroe yah hantom pernah geupeutreun keu nira. Sidroe yah hantom pernah geupeuleumah jasa, apalagi mengharap balasan jasa daripada anak-anaknya. Meuseu neukheun lé droe na deungku ulôn na kuteumé meunan. Sidroe ma geuharap balasan jasa bak aneuëk geuh. Sidroe yah geuharap balasan jasa bak aneuëk geuh. Nyan mungken ma ka teulanjur jeuet keu ma, atau yah nyang teulanjur jeuet keu yah. Yah nyang jeuet teulanjur, jatah droe lom jeuet keu yah, bak mayang lam peureudée pisang teuh lé ka jeuet keu yah. Yah model nyan na akai nyan. Tapi meunyoe yah nyang geumeunikah deungon nikahin sahihin, deungon nikah nyang sah, seorang ayah, seorang ibu hantom pernah mengharap balasan jasa pada anak-anaknya. Nyang keujeuet sah takheun, sidroe ma ék geupeulara tujoh boh aneuëk, tujoh droe aneuëk gohlom teuh ék peulara sidroe ma. Muslimin, hadirin, ureuëng syik ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi geutanyoe geuaja geutanyoe beuseulamat daripada maksiet lahé. Nabi geutanyoe geuaja geutanyoe beuseulamat daripada maksiet batén. Nabi geutanyoe geuyue beuramal geutanyoe deungon ibadat lahé, ibadat batén. Beujiôh daripada maksiet, hasad, fitnah, ghibah, macam sebagainya ubena sifeuet batén. Leubeh-leubeh nyang ngon sifeuet nyan ipajoh amalan geutanyoe, sehingga udeb geutanyoe geubatasi jameun. Udeb geutanyoe, geurak geutanyoe lam udeb geubatasi lé ureuëng chik, lé gurée tawai. Keupeue? Untuk menghindari terjerumus ke dalam dosa menuju neraka. Hasad. Kiban ngon bék teujadi hasad? Kiban ngat bék roh takheun keu gob, kiban ngat bék roh iri gob, geuyue jaga keuuntông droe maséng-maséng. Kiban cara jaga untông droe maséng-maséng, jaga ibadat droe, jaga droe bék roh lam maksiet. Dak taduek lagée nyan cit cara jaga droe geupeurunoe lé macik di jameun tajak bak laku linggang. Tapinggang ban laku ija. Muslimin hadirin ureuëng syik ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tajak ban laku linggang, tapinggang ban laku ija, tahudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tameututoe bék lupa-lupa lidah tajaga, nyang kana hak droe bék tajak reupah udeb pih lobang. Tajak ban laku linggang, tapinggang ban laku ija, tahudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tameurudang bék u manyang, meuriwang rot ateueh muka. Óh tamarit bék seumbarang, ngon rakan bék aniaya. Meunyoe tanyong meupaloe angén, rakan dudoe hai tolan. Hai rakan, droe nyang seungsara, tajak ban laku linggang, tapinggang ban laku ija, tahudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Muslimin hadirin ureuëng syik ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, peue teuma nyang ka geupeurunoe lé Nabi keupada geutanyoe, baik itu amalan lahé, baik itu amalan batén, peue teuma nyang geuyue peujiôh lé Nabi bak geutanyoe, baik nyan maksiet lahé ataupun maksiet batén. Kareuna tapeugét dakwah, keusuksesan saboh boh dakwah kon lah bak ramé ureuëng jak, keusuksesan saboh boh dakwah kon lah ék tapeugét acara simalam dua, keusuksesan saboh boh dakwah antara sigohlom dakwah ngon óh lheueh dakwah teudapat peurubahan heundaknya. Antara sigohlom tapeugét dakwah, akai sigohlom dakwah ngon óh lheueh dakwah adalah peurubahan heundaknya. Jadilah engkau seperti keupompong. Udeb geutanyoe beulagée keupompong, tuoh keupompong lagée bambang, bambang sigohlom timoh sayeuep. Sigohlom timoh sayeuep lé ulat nyan, ipajoh rangkari makanan, irot rangkari naleueng, hana urosan na manfaat keu badan atawa membahayakan badan. Tapi di saát ulat nyan ka itimoh sayeuep, ka jeuet keu seuekor kupu-kupu, ka jeuet keu saboh bambang, hidupnya teudapat peurubahan. Meunyoe beureujeih sigohlom itimoh sayeuep ipajoh ri nyang galak, ri nyang galak naleueng ipajoh lé jih, tapi beugitu ia jeuet keu seuekor kupu-kupu, makanannya tok madu nyang teudapat pada bunga. Sama dengan udeb keupompong ada peurubahan antara sigohlom itimoh sayeuep ngon óh lheueh itimoh sayeuep. Janganlah udebmu lagée seperti uleue. Kareuna akai uleue sigohlom isuet saruek, ngon óh lheueh isuet saruek akai teutab sama. Saruek jih saboh uleue watée isuet saruek sigoe isuet saruek sigoe gleh. Uleue sigoe isuet saruek, sigoe raya, sigoe dewasa. Adam udeh. Adam udeh, sigoe isuet saruek, sigoe raya, rayalah pikirannya. Sigoe isuet saruek, sigoe gleh, glehlah wawasannya. Sigoe isuet saruek dewasa, dewasalah kehidupannya. Tapi bak uleue hana perubahan. Sigohlom isuet saruek akai brok. Óh lheueh isuet saruek mantong akai brok. Sigohlom isuet saruek akai hana gét. Óh lheueh isuet saruek juga akai hana gét. Sama dengan iktibar dari dua binatang tersebut, jadilah engkau seperti kepompong yang mempunyai perubahan antara sebelum tumbuhnya sayap ngon óh lheueh timohnya sayeuep. Jangan engkau seperti ular antara isuet saruek ngon gohlom isuet saruek. Akai teutap sama, sigohlom isuet saruek akai brok, óh lheueh isuet saruek juga akai brok. Lôn ulang sigoe teuk haba peunutôp, keusuksesan saboh boh dakwah kon lah bak rampak acara. Keusuksesan saboh boh dakwah kon lah ék tapeugét acara simalam dua, tapi keusuksesan saboh boh dakwah teudapat perubahan antara sigohlom dakwah ngon óh lheueh dakwah. Sigohlom dakwah akai teukureueng gét, óh lheueh dakwah akai teuka gét. Sigohlom dakwah akhlak teukureueng mulia, tapi begitu lheueh dakwah teudapat kebijaksanaan di dalam jiwa. Itulah dakwah nyang sukses, dakwah nyang geuharab lé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah, beu itamong geutanyoe dalam ureuëng nyang gét, ho siuroe meutamah gét, geutamong geutanyoe lam al-faizin, geupeuteumpat teumandum dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya mujibas sailin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويدافع نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الثناء ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. يا الله، أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، أعطنا محبتك ومعرفتك. اللهم يا حي يا قيوم، أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا الله، ربنا تقبل منا واستجب دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Mungkin inoe mantong tausiah, mau'izah, tazkirah yang mungkin tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala bermanfaat hendaknya, manfaat uroe, manfaat malam, manfaat i donya, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala bermanfaat pula di yaumil akhirah. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.